keycap terbaru di koleksi double shot PBT kami, Scarlett PBT Double Shot. Packagingnya sudah menggunakan tray dan box agar gampang pasang dan aman pengirimannya. Color palette yang kita gunakan tentunya juga dominan merah Scarlett dengan aksen emas kuning dan modifier hitam. Finishing touch yang kita suka itu adalah di warna emas dan kuningnya di warna Legends-nya agar aksen colornya itu lebih pop lagi. Jumlah total keycaps 171 keycaps dan bisa dibilang hampir komplit untuk semua layout kecuali 64 key. Untuk komplitnya kalian bisa lihat sekarang di sini, dan belakangan banyak peminat cherry profile jadi kami adakan Scarlett ini di cherry profile juga. Penasaran sound test? Let's check it out. Dan itulah sedikit info tentang keycap terbaru di koleksi double shot PBT kami, Scarlett PBT Double Shot.